Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya cómbar, 24 tarík, 6 mac, 2024. Careful channelor torfóttun añí onorár bái SK Ashraful Islam. Aziya yó onorár muúntu kissú dorhari hotá loiyóre házir ói giyé, acá gorí onorá video wá céc foijjonto saiban. Aziya video wá bicí important, bicí dorhar. Fottí eggúa báiyolla bóliyoré. Ki hoitó gilé, onorá dekón de ehón añárár zatir bútottun becá-becí guruf ókkol bair óiye. Kintu héçe bútor uggúa guruf zibá ARSA, ARSA ba Alekíno hoó. Ei tará zatiré decóttun tó bair gorí diyé de diyé. Na zatiré decór loizaibólla bóli honókka dá taráttun program asé, endilla honókka dá házhormo gorédde, yián be dahá nozar. Ar dec sára gorí zatigúnoré Bangladecór rifuzi kemor mazé, terfalor sáni mazé zibon gorédde, eçé yó tará cánti bafe zindigiré goittó noder. Din bodin haçahaçi, din bodin maramari kemor mazé itará gorér. Ó báiyain ókkol, Ruáingar bútore noujuwan ókkol asón de, elómdar ókkol asón de, dec bidecór mazé zaiyóre zatilla bóli hoiyóre abas tulódde báiyain ókkol, onorá engori saái ke táikkon. Aró hotó bosór endilla zindigin goríba? Añárár gún tó kuñcíyalor zindiginnán óigiyoi goi, bolke sailé yáttu baré bicí háraf óigiyoi goi. Kuñur zór dile kuñur gátu ziraitó mone hoilé áñcot óile zaiyóre ekka dá zaga far, kintu añárár Ruáingattún e áñconnán zaga terfalor sáni yián kuñuror gánottu baré bicí óigiyoi de néki? Onorá e zindigiyán aró hotó bosór goríban? Ruáingar zedún alem ól asón, onorá honókkan abas tulón de dahá nozar. Abas notulón de notulón, aró zaiyóre córiyot buzón de yiánollá bóli, córiyot cúdu ei ziín néki háraf asé, iín néki buzón de, córiyot bálagan nobuzón, ek ek zagar mazé ek ek dhoilla córiyotoré sola for de yián onorá nozanón néki? Onorá kissú abasoré kúlibálla bóliyoré, kissú hotábattára hotá hobólla bóliyoré zatir muúntu házir on. Allar muúntu, Allar dórattún onorá basi nofaríban. Allar muúntun hári nofaríban. Yián be mone raikkó. Kullu nafsin zaiqatul maut. Moutor fiyala hoó de íba fottí ekzonottún hái zon foribó de, yián onorá zanon, onorá hoiyó no. Zun alem ól asón, onoráre hoiddé. Yárfore zaiyóre zará siyasot gorór bóli hoi, zatilla siyasot gorór bóli hoi, zatiré decót fathaibolla bóli hoiyóre, dec bidecór mazé hodún zaiyóre endilla midiya boniyóre hotábattára ókkol hoón de. Onorá sóiyi gánor zatir muúntu tulí aníyoré dahón. Sóiyi ziyán asé yían zatir muúntu tulí dórón. Zatiré yían dahón. Endilla endilla gorón, yían goillé faida óibo, yían goillé guná óibo, yíanoré onorá dahái don. Zati noóile gumráir mazé zargói de. Din bodin háraf ódde baade bála ódde endilla dahá nozar. E zatir bútottún kissú guruf, e alekín gunda cánda iíne, e zatiré zindigi bór faida ín nogoríbo de. Añára bicí saáilam, bicí acá yó goijjílam, tará kiccú be gorí faribóu. Otóso zatittún tará zebáfe saájjo modot faiyé, endilla dec bidecóttunó zará néki Ruáingga oinno decór mazé giyé, tará ó becá-becí saájjo modot ókkol goijjé, nizor bibi baccáre nodi, nizor bafmaré thiañ foicá nodi, ARSAre thiañ diyé de. Endilla diyé de, endilla maincé becá-becí abas ókkol tulí accíl, endilla añárattún asé yó iín. Bídiyo lamba ói zaibou, yiánolla bicí kissú nodaháir, dahá bóille fore daháim incálla. Toi ítara nizorár mukí yó hoiyé, añára thiañ foicá dilam de, ARSAre dhuwá bolaibolla, nizor dhuwá bolai bolai nizor zatiré maribólla néki, nizor maa bóinoré zulúm goríbolla, nizor maa bóinaindóre rep goríbolla, zená goríbolla néki thiañ foicá dilam de, eén hoiyóre abas ókkolóre tullíl. Bad baki goijjé de goijjé, zulúm te goijjé de, zulúmor honó címa de nái de nái. Yárfore zaiyóre ehón ziyán soledde cómo asé, ziyán soledde thaim asé, e thaim yían decór obostágin, decór hálottin onorá bekkúne zanon de, onorá bekkúne fúnon de, dekón de none, nizor dec to giyé goi, decór añára kiccú hissare dóriyoré rakíbolla bóliyoré hodún eggúa guruf zibá RSO, Rohingya Solidarity Organization, ibáye kemor mazé elan goijjíl jihádolla bóli hoi. E Ruáinggaye tarár yó baijjaiyóre héntu duñraiyé. Kiyólla Ruáingaye azadiré nosadde, yiánoré buzadde. Ruáingaye nizor decór azadi hóde yián nosiné, decór azadi hóde yiánoré nosar, ítara nizor decór mazé abar zaibolla nosadde, yiánoré daházar. Kintu galor uottú, mukór uottú daházade, añára dec sai, añára decitta, añára decót añára zaiyum. Endilla galbazi gorí zodi boi táikkon dóti gile, onora honódin honó dec hóde yiánoré nofaibán. Nizor roktoré diya foribó, nizor decoré faito mone hon dóti gile. Te endilla ARSA ye de dhoilla bodhoilla ham ókkol goijjé. Yián onora bekkúne zanon. Yárfore hondilla hondilla zatir bútore dúha ókkol golai diyé dé, yiáno zanon. Ehóno céc foijjonto aiyóre añárattún na Busidongan accíl, ítara loite loite Mog bagiye Busidongan ó giyé goi. Ehón ebbe céc kala Mongdúgan asé dé. E Mongdúganor mazé añárar kissú báiyain ókkol, kissú añára Ruáingga nojuwan ókkol zaiyóre, ostoro dóriyóre, tíyaibólla hoódde e zaga mazé yó honíkka zoiya nái, honíkka tíyoiya nái. Ze zaga mazé boóut bosór foijjonto dóijjo dóri accíl dé, e Ruáinggar gaán guruf ókkol ostoro nofar, zuddó goríbolla honókkada mouka nofarén hoói, ostoro nofade thaimot honó decór mazé aiyóre kiccú gorí nofarde e thaimor mazé. Aijja ehón decóttun ostor fadde, ze zatire añára maribálla tíyai, e zatittun ostor fadde zaga mazé zaiyóre Ruáingga nojuwan ókkole iín dóribálla bóliyóre tará nosar. Tar mane buzá zadde Ruáinggaye azadiré nosar, tará decóre nosar, iín galor uottú saádde. E terfala sáni inot zindigi bór táai zaibálla bóli mone hoór. Kintu nofaribá. Honódin dec yíanor mazé táki nofaribá, Bangladecór mazé ek din ek din Mogor hátot, zodi Moge dec fai félai dóile Mogor hátor mazé táa foribó, zindigi bór gulamir mazé táa foribó dé, zindigi bór tarár giya gorá foribó dé, gulami gorá foribó dé, yián be monot rakíyo. Toi ehón WhatsApp or zoriya endilla aró YouTube ókkol ziín niki ARSA r maddome soladde, channel ókkol soladde YouTube or maddome, itará kissú hóbor ókkolore fas goijjé dé, hóbor ókkol zatir muúntu aní dedde, kissú sóbi ókkol ziín onorá dekó na, e sóbi iín niki ei Mog, giya military loiyóre, ARSA loiyóre, Arkan Army re mariyóre, Mog bagi hóde ibáre mariyóre, tará gonimot hásil goijjé dé iín ARSA re de félaiye, ARSA ye faiyé bóli hoiyóre, dhoilla bodhoilla zatir muúntu hotábattára ókkol hoódde yiánolla bóliyóre, onorár muúntu kissú hotá hoibólla bóli aiccí, iín hontú, iín keén óiye dé yián, acá gorí onorár muúntu aññí, zodi Allaye toufik dedde óile yián onoráre bistarito kissú zanai dibólla bóli sair. Ziín onorá sóbi dekón, e Ruáingga aijjó bekuf nái dé yián tará buzí nofaré. Onorá zodi cé iín Google or mazé search goijjón dóti gile, fottí ekkán rezalt baáire aibó, hoóñtte keén goijjé dé, hone ki goijjé dé, hone maijjé dé, hone dóijje dé, hone faiyé dé, iín bekkín onorá fai zaibángoi. Tendilla onorá sóbi mazé dekón, e sóbi dekón dé iín óilde 30e March óite 16e Jun foijjonto dhoilla bodhoilla gaán ókkol loiyóre, sniper ókkol loiyóre, drone ókkol loiyóre, aró endilla gaán ókkol, ei hand grenade ókkol, aró pressure mine ókkol loiyóre, 17e Junor mazé, Junor mazé itará KNU hoiyóre uggúa group, yián KNU ibá Karen National Union bóli hoó, itará ekkán Bormattún rashtor alada bábe gorí félaiye, alada sira gorí félaiye. Onorá buijjón né ze, e itará KNU hoóde ibáye, itará gíri rakíyore kemp, ziyán niki Bormar ekkán kemp ore maijjé, itará ei céc foijjonto itará zuddó goríyore 21e Junor mazé itará yíanottún cófol óiye, yíanor mazé kamiyab óiye. KNU ye gúcona goijjé dé kemp ore dokól gorí zuddó yíanore, kemp yíanore zuddó goríyore itará cófol óiye dé yíanor, yíanor mazé sói zon foijjonto nihoto óiye, aró becá beci ahoto óiye. Ar 14 zon foijjonto ítara dái giyé goi. Honnún? Bormar fous dái giyé dé. Halloi zuddó gorí? KNU loi, yían onoráttu monot raón foribó. Te yárfore ei kemp dokól goríyore Karen National Defense Force, KNDO ar KNLA, e itará goijjé dé Bormar sorkar loiyóre zuddó. Héçe bútore zuddó goijjé dé éçe 15 zon foijjonto giya itarár KNU-r fous ókkol ahoto óiye. Iín zedin zuddó goijjé iya, Iín kintu baáir óiye dé, onorá kiyé goto háliya zehón sóbi iín baáir óiye, tói yíanollá bóli ARSA ye hoóiruwa, añára zatiré toó ei ki hoóde, hodún hotá hoilíyo boóut cómoiccá, tóile ene huá nozawa. Zai hók, tóile Karen raijjor Min Aung Hlaingor endilla dol ziín gaán guruf ola fous ókkol asé, ítara 20 zonottú baré bicí manúic ítarar hátor mazé, KNU r hátor mazé bondi óiye. Eçé bútore abar Min Aung Hlaing hoóde íba, íba eggúa ze kemor mazé, ze gáñthir mazé ítara maramari goijjé KNU ye, é kemor zimmadar, é kemor zibá boro asé, íbar nam óilde Min Aung Hlaing. Tói íin óiye dé 23 tarík, Junor 23 tarík 2024 or mazé, goto háliya, aziya te 24 tarík. Tói Karen raijjor yián ze zaga mazé óiye, zaga yíanor nam Karen raijjor Kaugali cóhor. Karen National Defense Armyr idine ítara 5 dinor mazé gíri raikké dé boóut deri ór. Yárfore 5 dinor mazé, 5 dine maramari goríyoré 21 Junor mazé ítara yíanottún ki óiye dé? Ei Min Aung Hlaingor ei gaán guruf ola zuún asé, íinottún ítara gáñthi yían dohól goijjé dé, KNU ye dohól goijjé dé. Te gáñthi yíanor nam óilde Cúkali M. Yíanor nam Cúkali M. Gáñthi ziyán dohól goijjé, malamali ze gáñthittún faiyé, é gáñthir nam. Gáñthi íba mazé zimmadar accíl, íbar nam óilde Min Aung Hlaing. Toi yiánolla bóli hoitó saidde, e zatiré toó dhoilla bodhoilla sóbi ókkol aní aníyoré dahór, ARSA nam ekkán lekí diyóre, onorá soón hontú hontú news iín uiththé dé. Cainar uggúa midiyattúno news iín uiththé. Tóile ziín onorá sóbi mazé dekón, sóbi iín loi, ziín néki ARSAr nam diyóre tuillé, é sóbi iín loi ek dhoilla óine náki noó, yián onorá ekká soón sai. Zibá yián onorá dekón de iín óilde ARSA nam lekí diyóre tuillé dé. Tóile kunor mazé uggúa zibá logo dekón, ibá óilde Karen Union, Karen National Union, e itarar logo. Toi ó bazi ól, ó báiyain ól, kiyólla eduggún bóñt iín doódde zatiré? Ar zibá gói mazé onorár gúañ di diya, hólot rongor, hóloidda. E gúañ ibá mazé yó zibá néki Karen National Union bóli hoiyóre uggúa logo asé, logo ibá mazé ala accíl, itará ibáre buzái felaiyé. Itará buzái felaiyar fore ARSA lekí diyé, aññí onoráre soón tir mari di dé, e logo ibá eçé mazé háli accíl, helmetor mazé logo ibá accíl, itará kintu buzái felaiyé. Te ítalla hoóidde, añárar zatiye kintu kiccú buzí nofaré, zasai gorí nosaá. Yián hone goijjé, hone nogoré de yián zasai gorí nosaá de, yiánolla bóliyóre añára eto bosór foijjonto endilla hoctor mazé así de. Te ehóno foijjonto itará ziín ARSA hoi asé, iíne zatiré dukabazi ókkol bóñt di diyóre zatir muúntu aiyóre dhoilla bodhoilla hotábattára ókkol hoói, dhoilla bodhoilla sóbi ókkol daháiyóre zatiré bekuf banaiyóre raikké de. Iíne honó zatilla ham goríbou de noó, iíne zatilla honókkan faida goríbou de noó. Toi onorá iínoré biccác nogoijjón, iíne añárar zatiré honódin, honódin hoilé honódin honókkan faida nogoríbou. Kiyólla hoitó gilé ehón soledde thaim ibá mazé ehón itará endilla duhabazi ókkol gorér, te itará ar hoddúr biccác onoráttun zatilla faida goríbou de yián. Yián ar hoddúr biccác lage onoráttu? Te ítalla onorá húciyar ói zongói. Ar onorá nizor decór mazé zaiyóre nizor roktoré di nizor azadiré loibólla bóliyóre onorá toiyar ón. Noóile onorá nizor decór azadiré nofaibá, nizor decór ziyán néki moza asé, yiánoré fil gorí nofaríba, yiánoré hásil gorí nofaríba. Ar rifuji kemor mazé zará zibon gorón, onorá yiánoré boóut boro kuthá mone nogoijjón. Yián ekkán bicí sóñço, bicí niróc ekkán jinísor mazé añáráre zibon gorá fadde. Añára yián faiyóre boóut kissú mone gorír. Yiánolla ó báiyain, nizeré nize risarc gorí ki goillé ba faida óibo de, aññí ekzonor jan zadde ói gilé añár doccúa maa bóine cánti faibó de, yiánoré buzí Allar rasta mazé jan dibolla toiyar ói zogói, nizor decólla toiyar ói zogói. Te acá gorí onorá buzí faijjón. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.